d'Kris et elo beweist, féiert déi an der Europäescher Unioun bedriwwe Politik zu ëmmer méi sozialer Ongerechtegkeet an och zu Aarmut. Et kann dach wierklech net sinn, dass genau déi dote Politik elo an deenen nächste 50 Joer soll weidergefouert ginn, sou wéi de Lissabon-Vertrag dat virschreift. Déi Lénk wëllen eng Neigrënnung vun der Europäescher Unioun, déi op solidareschen, demokrateschen an och soziale Prinzipie baséiert. En neie Vertrag muss vum Europaparlament ausgeschafft ginn. An esou e Vertrag muss et erméiglechen, déi neoliberal Politik, déi bis elo bedriwwe ginn ass, nees réckgängeg ze maachen an de Sozialstaat nees opzebauen, aplaz e weider ofzebauen. E lénkt Europa huet en europäesche Mindestloun. E lénkt Europa huet och eng Harmoniséierung vun der Fiskalitéit, fir der Konkurrenz tëschent den europäesche Länner an awer och tëschent den europäeschen Aarbechter en Enn ze setzen. E lénkt Europa huet och Sozialmindestnormen. Et gëtt héich Zäit, en Europa fir d'Leit ze bauen.